Satu, dua, tiga. Subscribe. Oh, indah sekali bukan kereta ini? Ini adalah kereta logistik yang mengangkut tali sepatu. Tapi sayang Kalian sekali. wajib banget. Lihat, ini sampai kotor sekali teman-teman. Pasirnya Dibersihkan teman-teman. Tuh, lihat. Yeah. Halo kids, lihat ini. Gerbong dari kereta ini jatuh dan kotor sekali, lihat. Ya teman-teman, padahal kita mau bermain kereta api ini. Kalian ingin kan bermain kereta api ini? Kita bersihkan yuk sama-sama. Yeay, ayo kita bersihkan teman-teman. Wah, sayang sekali ya teman-teman, lihat. Padahal kereta api ini udah siap banget meluncur bermain dengan kita. Tapi sayang sekali. Lihat, ini sampai kotor sekali teman-teman. Pasirnya banyak. Nah, lihat. Ayo kita bersihkan yuk teman-teman bersama-sama. Aduh, ini juga ikut jatuh, sayang sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan, let's go. Nah kids, kita langsung bersihkan. Ini udah ada selangnya. Kita langsung siram pakai air. Nanti habis ini kita langsung bermain kereta api lagi. Come on, let's go. Let's go. Wah, akhirnya ini bisa dibersihkan teman-teman. Tuh, lihat. Yeay. Ininya lihat namanya STB Railway. Come on, kita siram teman-teman. Nah, bagus kan? Oke, ini udah bersih. Oke, satu udah bersih teman-teman, lihat. Nah, satu lagi teman-teman, lihat. Ayo kita bersihkan. Kita bersihkan, come on. Nah, akhirnya teman-teman. Ini satu lagi. Kira-kira menurut kalian bersih gak sih? Ini bersih ya teman-teman. Cuman ada sedikit. Kita lap aja pakai tisu ya. Come on, let's go. Kita main kereta api. Yeay. Nah kids, akhirnya ini udah bersih, lihat. Ini udah siap. Kita rakit lagi. Kita sambungkan dengan gerbong. Nah teman-teman, lihat. Oke. Nah, akhirnya teman-teman, lihat. Sudah jadi kereta yang siap mengangkut barang teman-teman. Kira-kira kita mengangkut barang apa ya? Lihat. Yeay, akhirnya keretanya udah siap meluncur, tapi tidak di jalurnya. Kita langsung masukkan jalurnya teman-teman. Ayo. Kira-kira menurut kalian ini diisi apa ya gerbong yang kosong? Bagaimana kalau kita isi tali? Nah teman-teman, lihat. Nah, aku punya tali ini. Anggap aja ini tali untuk mengikat apapun yang berat-berat ya. Nah teman-teman, kita angkut tali ini teman-teman, lihat. Masukin ke sini. Jadi seperti mirip nyata sekali teman-teman. Tuh. Come on. Kita mainan lagi dan lagi teman-teman. Kereta api yang sangat bagus sekali ya. Kita mengangkut tali sepatu teman-teman. Nah, akhirnya keretanya udah siap meluncur teman-teman, lihat. Tali yang aku bawa di belakang ini. Nah, tali ini siap dibawa meluncur dengan kereta api logistik atau kereta api barang. Ayo kita langsung mainkan teman-teman. Teman-teman, keretanya udah meluncur. Kita tunggu di terowongan ini. Wih, yeay. Bagus sekali teman-teman. Lihat, keretanya benar-benar meluncur teman-teman. Hore, ini bagus sekali teman-teman. Aduh, tapi ada yang janggal di sini teman-teman. Bentar teman-teman, ini talinya nggak beres. Lihat, ini hampir saja mencelakai keretanya, hampir aja jatuh teman-teman. Kita masukkan lagi, come on. Nah, ini udah bagus. Bagaimana, keretanya bagus sekali bukan? Bagaimana kalau sekali lagi kita mainkan? Ayo teman-teman. Kita langsung susun aja di sini.
Nah, kelihatan kan kereta yang bagus ini? Satu lagi. Ini kereta barang yang akan siap meluncur, teman-teman. Aduh, satu lagi. Susah sekali, teman-teman. Kita harus copot dulu sebentar. Nah, kita langsung pasangkan ke relnya. Rel kereta api logistik. Bagaimana menurut kalian? Nah, akhirnya teman-teman lihat. Tuh, bagus sekali kan? Ayo kita luncurkan langsung. Let's go. Brum brum. Aduh, macet sedikit teman-teman. Aduh, lihat, bagus sekali kan? Melewati terowongan. Wow, ini ada kemacetan sedikit. Bentar, apa yang harus diperbaiki di sini teman-teman? Aduh, kenapa ya bisa seperti ini? Kita lihat dulu teman-teman. Lihat. Kenapa ini ya? Kita harus perbaiki relnya teman-teman. Kita harus perhatikan lagi. Ayo kita coba sekali lagi. Pokoknya kereta ini harus meluncur dengan sempurna. Wow. Let's go. Yeay, akhirnya kereta logistik kita meluncur dengan sempurna kawan-kawan. Lihat. Wow, indah sekali bukan kereta ini? Ini adalah kereta logistik yang mengangkut tali sepatu. Kalian wajib banget subscribe ya teman-teman. Sampai jumpa di next konten. Jangan lupa subscribe RN Kids TV. Sampai jumpa. Bye bye.